Langtuk terang arong jonaram terang ahem along pini APHLC atumpen pherang kia me kipa. APHLC ame puje ai Qatar IS retire apan manjathan na along BJP Singhason Mandal Committee atumpen lamhoi kipidam. Kardom inglong kiria birta pendili sami nirtina tiron pi non birta thi pi pen arjuponitha. Pini thang ni phai ingkoi raisi surhi ni ra ingkoi rahini ani ingkoi ra truck number Dwarbaguri MSC constituency angkang pi Deitor police station ke parlo langtuk terang jonaram terang ahemalong APHLC asong atumpen pherangkia me ke phapon. Labangso pherangkia me ke phapon along kachetong dun lake Dwarbaguri APHLC secretary Robin Rongpi office secretary jonaram terang Bokajan LA Robinson Singnar, Taradong Polling Station Secretary Wanson Kiling, Lapen APHLC along Klembang Puatum Pinangan Cetongdun. Nilitum APHLC asong atum kopi aporsi Pherangkia Mei Panangkok Malake, GI Qatar ame pike kaya porsi nilitum APHLC asong atum pen Pherangkia Mei Panangkok Loputa Ninjepon. Rongjang Pong Pen Robinson Timung Inglong Kiri Abirta. Ipama lagi isi nilitum tan ningduk alam te kacipaklang. Ate APHLC along nilitum masar jar Qatar kopia ke chokche penayok se alang lipan mepi sorlo atau alam se ate nilitum ta chin nanji lahen lo ate ma nilitum aphan ke Japon kedam tang Samson Singh ti lapen non adun thuke nilitum asar Jai Qatar IS retired alang li hello puti nitum ning kedam lapen kedam tang ke claim kedam ke chokchi puta garbia khai phan thangnat kedam long le garbia khai phan kachrai alam ke ansi alang li garbia khai phan than bong milong to phan than bong tapi nilitum ma hen ning tu alang li ke garbia khai phan kaching hon binong ali da sip kutum mata lasi alang litum je pinia pos ambe na doktor CM Tuliram rong hangatum ini sambalang tu press meet tu je Qatar sar je Garbianglong council ke ya temphan herupan pangbar konten alang litum FIR di bidam along tina thana tame bidam ji atau alam te tapi ni nilitum arjulong nilitum thaglong tame lasto je herupen pangbarcho alam te pen kajok ke alang litum aning ki pathira alang litum along je FIR ki bidam ke kitherak me lase ho disi ilitum thaglong lo alang lipan kapin rem alang lipan ki putot ilitum thaglong lo je DTC Achip Hagrama alang tendang lok kado kabetame itu minglong so phan chot lakar benglong ajo 6 sidolong ke pubangke hinodak majai Qatar jong se hinodak purute nang litum lam klarna pitha lahai ke chok chi purang tu lam klarna lahan lo ni lihin ke nang tum phan kado kabe non ningduk alam nang tum long chipaklang ke jai Qatar sar phan mi phi ki thorapot lati nilitum ningduk lati non kebang ya pora alang tum mada chuning rilo lahai karbi hian angbong sipet pen itu pen bang khai ko son kam reclaim ma hala galang cari dun pen itu ning sipet pen kebang ya election hot kar khai ki pahai pen party miten pen kar khai ki cari pon ya phan iltum tingwai lo nang lati ni lihin pen kado ke party man chuning ro kar bi siwer lo nang lati 6 sidula ya kong pele kar biang lo kam claim pon lo nang lati ni lihin pen lam thanu elo lam than pe je dalo kardom Kardom Karbenglong Arab to Anapanta nilitum dan lakai correct drop 26 Dwarbaguri ati APHLC agimpen Kardom nilitum pinila der lakai correct drop Dwarbaguri lo nilitum APHLC keja bang tu nilitum kosi media tinu bana kokma lam jaina kokma solam puthak bangke lalo APHLC akemang lake ahok peta bangke nilitum
hei kang ki marot hei kang ki ma aja pong silong nang labang so lama putar ko lasi itu lalu serwan kep alamat pacun bek nai serwan kep ke pacun nai long bangke itu mang kon bom claim kon bom song kon bom just separate electoral labang so separate electoral people non karbing long BJP itum la support people silam le der people silam thek der selam vek nang ji ma selam vek nang ni ma jong si vir nang ji pulutang te selam le der vir widet nang ji pulutang te selam oi sita nangli tum BJP itum bangke nili tum nang ji ni dun erlo lan si kang ton nangli tum selam thek thelu lasi non bangke nangli tum ang hoi pen sita me u non bachiu e pusita me nangli tum bangke non ke kirem lu nili tum rar tum ke lasi chini lo je nangli tum ke claim ke dam ang thek bang nili tum nang thek long dang la kunat si ke chok ma kunat si ke chok ti ma labang so puthak bang ke lasi non ki bang je election ke nangli tum poi start tangka le nangli tum ron non la pule claim mon sita nangli tum bang ke ahok pe bang nangli tum ke rempo pi pot ma nili tum ta ke dam tang hut ke nili tum ta hak congress din hu pe na vote tang pi dun lo lapen Aphianta National Party van vote pi bom lo sita nangli tum 24 plus organization pen ke mang serwan kep rong sara ke mang pen nangli tum pacun ce join si APHLC bangke amahang nang thek nang kok lo labang so amahang nang thek nang kok pi pot ma nangli tum si chichini bu lagi lasi non ki bang ye bangke election bangke nangli tum adling bidi pe leklem mon sita me nangli tum unilu nili tum rat tum ke nang chini dak lo nangli tum ke claim ki chok chegi nili tum nangli tum phan arling ki thi nang bat arling ki thi nang Bini thang-thanga chiklu niphai ingko raisi ani manja thana OC Monju Gogoi arideng BJP Singhason Mandal Committee atumpen JI Qatar IS retire aphan lamhoi alu pi pajirdam bangso lamhoi alu ki pajirpon BJP Singhason Mandal Committee amephi Purmi Medhi lapen VDC Chairman Ken Singh be alang litu marideng pensi OC arideng pajirlo lamhoi alu pidam nangko kathelaki kedam tang nini ni thoma phrang pherang ki amei along JI Qatar IS retire kaningje Karbianglong Autonomous Council along kachari CMEM atum anke thero asonsi kandun prolopu kaningje apu taksi lamhoi pidam nangkoklo lasonsi kapre ka constituency atum setame lamhoi pidamlo lapen lapuson kaningje methang karbi hijan ambong kachi putapke chokche mo kaprek arni ahut alang litum kachari arni nangle rok pulote alang litum ta thero poma lasi lason ke chokche pu ningduk chepaklangsi nilitum BJP Singhason Mandal Committee pen bangso alam hoi thana along palinang koklu puta Singhason Mandal Committee dun mepu long beer teron ahin pen nang pachini dun dak ke bang ku pi athenal tung ladak manja thana long ke bang igla so ke bang i nang ko ram ke bang lo pen lo je chu ke dam tang thana bang so hu jai ka thar bang phulo je council long ke do ASEAN na pen ia mendang lo MP mele to an hero ku class of ku selama sat hero ku pulo tang te otola CM ia mate MP mele to an ke mana tumta hero dak ke bang ku pi athenal tung ladak manja thana long ke bang igla so ke bang i nang ko ram ke bang lo pen lo je chu ke dam tang thana bang so hu jai ka thar bang phulo je council long ke do ASEAN na pen ia mendang lo MP mele to an hero ku class of ku selama sat hero ku pulo tang te otola CM ia mate MP mele to an ke mana tumta hero pulo jala bang so kan je bang ke chok che ma bang so je khana bang chok che ma bol ku cha biro che khan no selama so ke khan ka cha biro presiden tumpini bang so che para presiden bang so samanta bang ka kini bang ke da manja thana no ka tina ko la ka ji puta ga le